Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi ei thinglhang mi ho panlah dan ho ahoi lheh jengin hiche chungchang ho hin seiu hitin, chule hichea hi itobang bang policy hung kigongdoh kit hitam ti ho jong hi hetthemna diuvin hin seiu hitin. Hiche jan hi a tile hen, nisim 10, March nisim 10, 2023 ni a chu ei thinglhang mi ho kilungtoh jal in mun chom chom a, office, government office a hi memorandum tampi ina pelut tauvin. Hiche ipelut nau hi a effective poi tilou thei ahipoi, effective mama ahi. Effective ahin, hijeh a chu tua hi CM pa jong hi boi hel ahin, hijeh a chu CM pa jong hin, tua Manipur CM pa jong hin, hitia chu eiho kiphinna a success dan ahilouleh ilolhin dan hi avetna ahile chun kidang asa in, hijeh a chu achom lang joh a hi ahin heidoh kit tai ti hi mu ahin, ahivanga hichea hi lungneona ding, lunglenna ding ima umlou ahi. Ajeh chu ajum man a tile hen, ajachat man a chu aman hiche tobang thil ho hi hung sohdoh inte ti hi ana gelphah lou ahin, ahinla tulai hi eiho thinglhang mi ho ihung kipunkhom tauvin, adehset na Churachandpur langa ho panlah dan ivetna ahile lunglhai aum lheh jengin, speaker ding ahilouleh thusei dinga mi ahin got nauva jong chu lamkai jat chom chom in ahin sei a chu kipa um lheh jengin ti chu pao jat chom chom a thu ahin sei uva kihesoh kei ahin, mo a ipao lam dan u ajat chom e ti thu ahin, ahinla pao jat chom chom hitia chu ihin kisuhkhom uva tuni a hi i Kuki hinau neokhat ihin sodoh u ahitan, ahinla hichea hi neocha ibol khel u aum nalai in, hiche jong hi hin sudih leu hen, ichan ham khat na, tua phaicham mi ho hin ima eithem theilouna ding ahilouleh, ikengmong u jong akhoi khah uleh akichatna diu tampi hung um nalai ahi ti chu, tuni a hin seiu hitin. Hichea hi gave leu hen jan hi a chu, peace rally hoitah in ina chelhauvin mun chom chom a, eimi thinglhang mi umna ho jouse, hitia chu kilungkhat tah in pan ina lauvin mipi ho chunga avelin kipah thu iga seiu ahin, hichea hi nam lamkai ahilouleh jat chom chom ho don talouvin mipin ikisupport uvin hoitah in pan ilauvin, hoitah a success tah in ina boldoh uvin, Kangpokpi langa vang neocha thil boi ahung um khah phat na chu, tu chunga hiche thil neocha khat ibol khel jeh uva chu CM pan pan ala kit in, hichea hi aman eiho nam sepai ho chunglang joh a hi pan, thil apanlah dan ho ahilouleh eiho chunga action alah got ho hi ahin heikoi kit e ti ahin, ahinla hiche jong hi lungneona ding ima umpon, hoitah a pangkhom kit u hitin, hiche sanga hoijo a develop ibol kit uva ahile chun ichan ham khat hi imasot diu ahi ti chu, iga hetthemna diuva thumakai tobang a iga seiu ahin, hichea hi gave leu hen article jat chom chom a jong hi thang jeng ahitan, eiho jong hi mipi het ahilouleh amaho hin ichan ham khat na suboi nge, ichan ham khat na hi sugenthei nge ati lai seuva hi eiho a dinga thil phachom tahtah hi ahung potdoh in, hiche ho jouse jong hi Pathen lungdei lang ahilouva ahile Pathen thilgon jong hi maithei ahin, phat khat na chu eihon isempau Pathen ina suhmil uva, hitia chu sum le pai lang joh a hi ina lunglut phat uva chu Pathen in gotna eipeh ahin, ahinla Pathen hou ihi jeh uvin hoitah a Pathen langa kona ihung kile phat uvin Pathen hin ilampiu hoitah in ahin semjang jinge, eiho a dinga hi alampi ihin komu jinge ti jong hi, hichea hi mu ahin, tua Manipur cabinet ho hin ipi agon tauvam tile tua hi amaho decision chu ahile, hiche eihon SoO sign kibol pen hi hiche withdraw bol ding ahi ti ahin, chule eiho mipi hon ibol khel chu poppy cultivation ina bol khah jeh uva hi, hichea hi amaho ipansa jing u ahin, ahinla hiche jong hi phat masa chu kahin seitan drugs on war tia hi amaho hin thulhuhna aneiuvin, ahinla hiche amahon drugs on war ati pen u jong hi a meaning um behseh lou hi, ajeh chu ju ahin, ju tile hen wine hiche ho hi, Meitei ho atamjo pi hi Meitei hon asem u ahin, hiche keu chu hilouvin, thil jat chom chom ho jong hi amahon asem u drugs tampi um ahin, ahinla hiche chunga action la louva eimi chung bouva action ahin lah jeh uva hi amaho jong kiman tho ahi. Aban le tu chunga CM pan ahin seina hi gave leu hen ama cabinet ho jouse akou uva, forest department officer ho hitia chu houlimpina ana nei a, militant tile hen eiho nam sepai group ni hi ngohna anei ti ahin, hichea aman ngohna anei pen chu ahile tu chunga eihon peace rally iche pen u hi amaho, aman asei dan a, news ho vel ahilouleh editor jat chom chom phone a hihen lang ahilouleh aman hitia face to face a houlimna ana neina ho hi ivet na ahile chun ama hin eiho nam sepai ho joh hi ango e ti ahin. Hiche ho hi nam sepai tosotna jal a mipin hiche tobang hi pan ala ahi ti a jong hi mu ahin, ahinla hichea hi eihon jong hesoh kei uvin, chule eiho langa lamkai jat chom chom, MLA jat chom chom, leader jat chom chom in jong hichea hi underground ima aumpoi. Amaho thuneina, thingnoi ho thuneina ima aumpoi. Mipin agam venbitna dinga pan kila ahi tia jong hi donbutna tampi jong hi ipehsau um ahitan, ahinla CM pa hi anompoi, tu chunga hi aman ngohna ana nei chu ahile KNA, Kuki National Army kiti le Zomi Revolution Army kiti ho, hiche teni chunga hi ngohna anei ti chu, ngohna ding dang aneilou phatna chu hiche KNA lamkai pa hi Nagaland a kona ahin, ZRA lamkai hi Myanmar gam a kona ahi. Amani hi gamdang a kona hung u ahin, Manipur sunga boina ahin sem uve ti ahi. Ama hin ngohna anei a, chule SoO jong hi withdraw boldoh ding ti hi ama panlah dan ahin, ahinla hiche hi ama keuvin itobanga sei jongle center in pan alah lou va ahile chun ima ahitheina ding hi um dehlou ahin, ajeh chu hiche SoO hi Manipur government toh sign kibol ahipon, Indian government toh sign kibol joh ahi ti chu mipi hon iga hetthemna diuva ihin sei u ahin, chule hiche ahin seina chunga hi, tu chunga hi eiho inam sepai ho jong neokhat vang hung khangdoh maithei u ahin, hitia hi itobanga pangin katin sum ne jongleng, ane e katina ahipoi, hijongle ne jongleu hitia chu government hin phat khat le hiche tobanga hi eipanpi joulou ding ahi, kanam mi tilouva hi eipanpi ding aumpoi ti jong hi khang maithei u chu amahon jong hin ahetdoh lou vang uva tu chunga hung kihedoh maithei u ahin, hijeh a chu mipi ho kilungtoh tah a pan ilah uva ahile chun hichea CM hihen lang akoi chu hijongle state sunga eiho chunga i right nu alahdoh theina diu hi um dehlou ahi. Amahon state government in tu chunga personality kanei pouve tia jat chom chom asei vang uva iga hetthei dinga chu thal ilahpeh uvin, gam eilahpeh uvin, i right nu eilahpeh uvin, nei le gou eilahpeh uvin. Ahinla hichea hi eihon masanga patna right ina nei u, article dungjuiya chu hoitah a ipan uva ahile chun amaho state government maimai in ithem theina ima umlou ahin, mipi beiya chu lamkai um theilou ahin, lamkai chu mipi beiya hitheilou ahi. Hijeh a chu eihon jong tu chunga ipanlah u hi ahoi kasa in, mun jat chom chom a jong i rally che dan ho jong ivetna hile lunglhai aumin, kisun kithang-atpi aumin, pao jat chom chom ho ikisuto thei tauvin. Masanga chu apao apao a hi neokhat akikhetna hijongle kinahna, kivauna tampi ana um jin, ahinla tu chunga pao jat chom chom ho kisukhom a hitia chu pan ihin lah thei u hi kipahpi umtah ahin, British khang laiya ipu ipan gal ana sat laiya jong chu gal ana jo jou uva jong hi ipi ana thum uvam tile thal hi ana thum u ahin, thihnang ho ana thum u, ana ngaisan pen u ahin, hiche chu ipi bola angaisan ham tile agam ago venbitna dinga chu thal ho nepeuvin ti ahin, hitia chu thal thihnang ho ana peh uva, ponsan ho ana peh uva, hitia chu ana lunglhai u ahin, amaho hin hitia hi gam map sem ding ahiloule gam tum sem ding ti ho hi, hiche lang chihna pilna ho chu ana nei joulou ahin, ahinla kachennau chu keiho gam hihen lang, hichea hi koiman thu hin nei hih hen ti chu ipu ipa teu chepi ahin, tuchan geiya jong hi eihon hiche chu itup jing u ahin, ahinla phaicham mi ho hin policy jat chom chom bolin, tua hi igam u lahdoh theina ding, igam u nehdoh theina ding hi pan ala jing uvin, amahon jong thingnoi anei u ahin, athingnoi hon mipi ana tosot a, hitia chu Assam Rifle ho Kangla a ana deldohna hova jong chu amaho thingnoi ho hin ichan hamkhat akithopina apeuvin, sponsor aboluvin, athi ho jong hi alongman ijat jat hamkhat hi ape e ti chan geiya chu ana kimu ahin, hiche tobanga chu tu chunga eihon peace rally ihin bol uva, mun jat chom chom a, headquarter jat chom chom a kona, hitia chu ihung potdoh uva, rally ihin bol uleh, tu chunga CM pa jong hin amaho tobanga chu thingnoi ho hin itosot uva, eihon jong hiche ho tobang pan ilah u hinte ti hi ginmona anei thu ahi, ahinla proof ima anei deh poi ti chu tu chunga iga het theina diuva ihin sei u ahin, hichea jong hi ga ve leu hen, hichea video hi neocha ga veu hitin, aban le lamkai ho lungset aum dan chu neocha ga ve leu hen, hichea hi kiboi lheh jeng u ahin, ahinla lamkai hichea banner choi ho hi ga ve leu chun alai lah a um jeng u ahin, hichea hi alai lah a pang uva, hitia chu kichatna bei hela, anam, inam a ding ngaitona a, hitia chu pan ala uva, banner jong lha deh lou uva, amaho in hoi, hoitah a pan alah u ahin. Hiche chunga jong hi kipah thu iga sei be kit u ahin. Aban le eiho nam sunga lamkai, ama hiche gam a kona ahi, ama hi hiche va kona ahi ti hi, athengtah a sei dinga chu eiho map hi gah ve leu chun Assam gam a um loi kium ahin, Nagaland a um loi jong kium ahin, chule Manipur, Mizoram, Burma, Bangladesh ti a hi kium ahin, ahoilai muna chu kihung jongle Kuki kihi thotho ahi ti chu hiche va hi mu ahin, ahinla hiche tu chunga CM pan ahin seina hi, amahon hiche lai lah bou hi alo u ahin, aman pansatna ding ahet lou jeh a bou chu gamdang hon kagam ahin suboi e ti lang joh ahi. Indian government henga panchahna dinga asei ahi bouvin, a proof ima anei pon, hijongle hiche va hi eihon itupna gam u le ichenna gam u hi gamjat chom chom a kium ahi. Ahoilai gam chun vai hin po jongle hiche va hi ilungneona diu ima umlou ahi. Mo a hiche va hi ama hin divide rule ahin bol ahin, divide bol ding igot u ahilou vaile ama hiche hiche ti ho hi hiche va kona hi thu tampi ana seidoh in, tu chunga athuseina ho jong chu hoitah a ingai ahile chun aman ana seina a tu chung kiphinna a hi majority Thadou ti a jong hi asei. Thadou ahin tidoh kit ahile chun, angohna ajat chom chom eiho Kuki sunga jong hi, a group a group ma hi khen ding ago e ti jong chu hiche va kona jong hi mu thei ahin. Tu a eihon jong ibol khel khat u kati pen chu ahile chun Kuki a hi kium henlang, ibon uva hi Kuki kahi ti hi kipom thei henlang hile vang chu hiche sanga hi imasot diu ahin, tu chunga jong hi aman aseina a chu Kuki le Zomi a hi ikhen kit nalai uvin, hiche teni ikhen nalai u jong hi point hoitah khat ahin, hijeh a chu hiche va jong hi ikichih thei lou uva ahile phat khat le eiho jong khonunga Kuki le Zomi a jong hi ichan ham khat ihung boi diu ahi. Ahinla hiche Kuki ti hi hoitah in veleu hen, tu a jong hi government quota a jong hi, hoilai natohna hi henlang sepai a hi jongle, lut go jongle chun Zomi a nalut thei lou ding ahi. Ahinla Kuki a tile chun Kuki a vang hi mi tampi kilut thei. Mizo jong Kuki a jong lut thei ahi. Kuki jong Mizo a kilut thei. Mizo ahilou uva ahile Kuki a bou hi quota kinei ahin. Hiche chu government in i recognize na khat ahin. Hijeh a chu hithei henlang hile, hiche kipaidoh henlang, Kuki bou a hi kium henlang, a Thadou hihenlang, a Paite hihenlang, a Vaiphei hihenlang, Gangte, Kom, ipi chu hijongle, hiche ho jouse hin Kuki kahiuve ti a hi khatna vang hi kiding thei henlang hile chun, tu a sanga hi kimason jo nalai ding ahi ti chu ga het theina diuva tunia ihin sei u ahin, hiche va jong hi aman ana seina hi, tu a aman ahin seidoh pen tile hen, eiho Manipur CM pan ahin seidohna hi akhatveina ahipoi. 2022 laiya jong chu, minister ahilouleh jat chom chom ho jong hin hiche chungchanga hi houlimna ana neisau ahin, ahinla ama hin apohdohna ding hi ana hol jing ahin, hijongle amu jou lou ahin. Tu chunga poppy, eihon kani lei ibol ho jong hi, hiche thingnoi hon atosot jal a, amaho fundraise a dinga hi, hiche tobang hi abol ahi tia jong hi ana seiuvin, hiche va jong hi a date hi ga veleu hen anoi langa hi imu diu ahin, hiche hi December 2022 laiya article hita chu, hiche va jong hi ana seisau ahin, ZRO, ZRA ahilouleh KNO, KNA hi gam choma kona ahin, aban le hiche hi amani hin atosot uvin, poppy cultivation ho jong hi thinglhang gam a hi kisem ahi, abol u ahi tia jong hi hiche article hin ana sei ahin, anoi langa jong hi ga veleu chun hiche ana seidoh masapen chu ahile M Bobby Meitei kiti chu ama hin hita chu, press ho a hi ana houlimna ana nei ahin, hiche houlimna ana nei ho chu tu a hi CM pan hiche ho chu ahin pohdoh kit na, hita chu aban ban a hi, eiho gamsung dehna ding ahilou vaileh personality kanei poi ati tenten vanga hi, hiche va kona jong hi eiho namsung hi atup jingin hiche khen jah a iti masot thei ding ham ti hi ama jong hin pan alah thei ahi. Hijeh a chu hiche pan alahna ho hi Kuki a khatna hi kium hen lang hile chun aman jong ima asei thei lou ding ahi tina chu hiche va hi mu ahin. Chule hiche va KNO hon SoO sign ana bol ho hi August 22, 2008 na sign ana bol uva hita chu aban ban a time to time a hi extend ana bol jing u hita chu Indian government toh hin extend ana bol jing u ahin. Hiche va hi Indian government in jong plan hoitah anei a, hiche SoO hi ana sem ahin. Hiche ijakai hiche va militant tile hen, thingnoi ho, min ho jouse submit kibol ahin. Hiche va hi Indian government in adoi le atup chu ahile, hichea thingnoi um ho jouse record akinei ahile chun phat khat le itiham khat na bol ding ahilouleh suhmang ding ti teng le, hichea kona chu gangtah a suhmang thei ahi ti hettheina dinga chu amahon jong pan alah jing u ahin, chule hichea 2008 a pat a hung jao thei ahitah le chun kum 30 ti taute, kum 30 ho chu kum 20 tobang vah u hen lang hile kum 50 alhin teng le retire ding ahitai, nitah chu hung teh diu ahitai. Hiche ho kiboi boi a ahilouleh gamsung develop ding banga a develop theilou sanga chu hiche ho hi lo kipe hen lang, kisuthip hen lang, itoh ding igamsung develop na ding hi hoitah a kidevelop phat hen lang, amaho hi achim phat nole hai tante ti hi central government lunggel ahin, chule central government hin Myanmar a kona, West Bengal a kona hi port na hung poh ding, Myanmar gamsunga hin polut ding, Myanmar gam a kona train hoitah a chesah a North East gamsunga ilutsah ding ti hi Indian tohgon ahin, central government tohgon ahin, hiche ho aboi louna dinga chu eiho gamsunga SoO akoi u ahi bouvin. Tu chunga hiche CM pa thusei ho hi amaho mi maman asei ma banga chu Biren thusei, thulah a kinei ding ham tia asei ma bang uva chu hiche tobanga chu aman adei ahile hichea gamsunga SoO anop mai le suhmang ding, anop mai le koi ding ti ho chu hithei lou ahi ti chu iga kihil chet thei nau le, tu chunga Kukiten ipan lah dan u ahoi dan, hiche sanga ahoi ben na thei ding chana iti pan ilah thei diu ham, ahilou vai le ibolkhelna ho iti kisuhdih diu ham ti ho neocha iga het theina diuva ihung kihil chet thei nau hiche chan chu ahin, tua jong hi kasei ma banga Kuki Zomi tia kikhen jing nalai uva ahile chun phat khat le hiche sanga boina hi ihin toh kit diu ahin, ahithei ahile hiche Kuki Zomi ti hi Kuki a inop lou uva hijongle, Zomi a inop lou uva hijongle kipunkhomna thei khat vang hi ingaito uva khat na idinkhom uva lou uva ahile chun hiche sanga boina hi itoh kit thei u ahi ti chu tunia iga houlim thei nau hintin, tuni Kuki channel ve jouse ihetthem soh kei diu tahsan in, itiham khat na nangho lunggel a um a hijongle anoiya comment nahin bol thei u ahi. Tuni Kuki channel ve jouse nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.